kan i ken peng ho paoh. Ka chim duhnak cu mobile doh hin kan nung. Atu bantukin camp sakhan ti hi kan nei kho tuk lo. Kan kalnak poah ah mah tete cu mipi nih rawl an kan pek deuhnak tete le ral he kan i hlat deuhnak tete ah um si. Mah nikhat cu khika Bangladesh ramri kan um lio ah keimah hi taimu ka rak si i tai hi voili tiang taimu ka rak ṭuan ka ti cang kha. Mah Bangladesh ka va kir ṭhan i kan hawile tai kha kan i thleng ah Bangladesh ka rak um ah hin kei hi keimah quota in keimah te khan va chaih hei ti le sakah hei ti hi ka duh lo. Atu va tete si zongah zulei an si zongah hi mah vialte lakah cu rul hi cu ka hua ngai i rul hi cu kan hei thah pah tawn. Kha bantuk saram tete hei kah len le vei hi ka duh lo. Amah bete kan hawi le kan ralkap pawl khi ram vaih thiammi kha cu ka vaihter ve ko hna. Kan nih lio chan ah khan cun a thiam lomi vaih kha cu sadawi le meithal puantu a pam caah a thiammi hi tete khan ram kan rak vaihter tawn hna. Mah ram an vaih tikah an kah tikah khin khakha hi India in 50 te maw silole atu cadet te hna khi ramvai deuh ti cu an cadet a rawk tawn khate kha a hlei in kan rak ka rak pek hna. Uikhat cu maka Bangladesh te ah cun camp te kan siam i temporary in kha khan thla a thla thla in kan um. Mah te cu kan um maka cun mau inn tete kan sak i mah ka cun khe Palewa hi kaa theih ning ah mah lio kha Palewa ram chung hi khua 110 hi phan kho. Maka cun ramca rianṭuannak ding ah le atu bantuk te miphun kong theihnak hnga ding kha Palewa hi kan ram ah hi a kau bik i minung zong an tam bik. Maka khan za le khuahra hi an phan lai dah ka ti khuate lei hi. Maka te ah cun kan um hna i Weekhat cu hitin kan ṭhut ko i ka nau le he nitlang kan i to, ka philh kho lomi cu. Nitlang kan i to hiti kan ṭhut ko lio ah hin maka tual te hi kan nei ve i volleyball te kan beng, ping-pong te hna kan tu. Mah kan tuah mau rampi hi si. Weekhat zing cu cu kan ṭhut lio pi ahcun artau a pa bak hi baka i kan ṭhut lio i mau ahcun aa rak banh ko ee. A zohchia ngai pi khan aa banh le khan a um ko. Kan nau le nih kan kah lai ti ka duh lo. Kan zoh ko ti hin. Ka khuaruah ai har cang. Aa banh ni ti khin a um i kan kap fo lo, kap hlah, um kap hlah ka ti. Te khan kan zoh ko i Thau ngai ti khi mah pi a zohchia ngai cu aa banh i a vun A zuang ṭhan tikah ka lung khi nuam ti lo. Ah, hi cu pakhat ka si ko cang ka ti. Khah, i tim u, i ralring u ka ti hna. An thil ka timhter dih hna i. A rau lo Bangladesh ralkap kha Kale ah an ra ti kha kan theih i cucun chet kan i timh i kan hrial. Kan chuah tak dih te khan kan bawh hna i Vanṭhat ah mah Bangladesh ralkap pawl kha kanmah lei bak ah camp rak ting ding ah a rami cu an si. I hei chim ko lo ahcun kha lio chan ah Bangladesh ralkap pawl hi baka ramri a ummi hi kanmah lei in kan tuak ahcun Karen ram aa kapnak ramri Kawl ralkap pawl caah cun Satan hi raltuknak a hrang taktaknak phun ah a um phun khin an si ve anmah caah cun. Khakha an ra tiang kan chet kan i timh dih tete cu kan pawng phak lai ah kan kap hna lo. An kir ko cu. Mah kha ka chim duhnak cu kha bantuk tete kha hi Kawl holh cu mati seih ka ti lai cu. Khakha ral nih kan pawngkam i khin an rat rat cang kha atu bantuk saram te hna khin hi a ka theihter. Mah kha ka khuaruah khi a har ve. Maka hi Bangladesh kan um lio i kan thil sining cu maka khan voikhat si. Cun a voi hnihnak hi atu hi hika a le pai a le pai tai tai bu ka si lio ah hin India ramri te ah hin Tio kam ah hmunhma ṭhatnak te ah kan um. Mah kan um i maka te cun hi hika a le pai tai hi cu Falam, Hakha, Thantlang le hi kan kaw peng hi tete khan kan rak tlaihmi kha si kaw. Zing fatin te hi va tete khi rawl ka pek tawn hna. Ka nau le cu khi ram chungah ka thlah tawn hna i khakha rawl tete ka pek hna i tete cun pakhat mah hika pawng ummi va hi cu nan kap lai lo ka ti. Cu hika hi sakhi he sazuk he zawng he ngal he a tamnak hmun si. Nihra voikhat tal an kah an ram kan a thiammi kan veih tal an kah lengmang ko. Hi kah le paitan kan phak ah cun sa kan ei ngai. Cun nga zong hi tiu nga hi kan ralkap ah hin kan unau Palewa lei khuami lei kan unau hi nga an thiam tiva hi an thiam taktak. Nga tlaih zong hi an thiam. Zeizei an i ken lo zongah an kut i zeitin i lung an bua nga hi cu ei khat an chuahpi lengmang ko. Cun zan khuadei hi ngarul hi siu thlak hi an thiam ko. Zan khuadei zingka ah cun ban tia tia hi ngarul sa an chuahpi. I ngarul sa a thawt tia hi hi kha ṭio um in ka theih. A rak thaw taktak khi si. Mah cu kan nau lei ti an kal in an rak kiar lei ah hin tete khan kanmah le si khawh tawk tete in kan um i hi hika hin ka uar ngaimi cu kan biaknak lei ah hin hika hin tlang lo i si zongah a ka dang kan si zongah hitin India ralkap nih a thli te an kan pe an kan kah tawn. Cumi bantuk Kawl ralhrang nih hin makha a thli te pel i kah lengmang kha si tikah kan i ralring ngaingai. Khatluk ral te hna a tam lio te hna hin daw kan i thuh pah lio hna hin sapat biaknak lei hi khuaruahhar an si ni cu an kan kawl i thla an kan cam ko cu. Cun misuhlang kan i pek hna lai an ti i nikhat cu kan ṭhu i tikhan thing te kha kan kan sa i mah thing cung te cun ṭhutdan te kan tuah i ralhrang hi Kawlram lei ah hin ralhrang hi kan pawng ah nan um ti khi kan theih pah. Kha India lei le thawngpang ṭha lo dai te kan um lio ah mah Sabbath pawl cu kan nubu pawl cu an rai. Thla kan i cap hna lai ti si ko. Cun misurhang changreu kan i pek hna lai an ti. E kan ti cu kan i lawm ngai atu tiang ka philh kho lo. Mah cun kan ṭhu dih i Hallelujah vui sarih au a rak si kha aw mah kha thang taktak in an au. Mah an au ahcun kan nau le cheukhat kha an lau i kan theih balmi zong si fawn lo tikah an au tikah maka kan ṭhutnak cun ti an bok dih. Zeidah kan lawh cang kan ti. He ra ra lai ti khin. Maka anih khan kan au ṭhan dih i thu kha misuhang changreu ti si i tam deuh hi mah ka nau le kha misuhang changreu hi kan ei bal lo cu mu ramdang ah cun mah Zeitindah an kan pek ti ahcun thla an kan cam khin Hallelujah ti kha dihlak in thla an cam hnu khan mah kha misuhal changreu pek lai ah khin keimah i ai thawk i ka lu in an tlei la tete kan thla an kan cam dih hnu khan misuhal changreu si an kan ti i khamin caw buh kiu bantuk khi mah kha khe cio an kan pek ko. Mah kha mah khan hrai pakhat khin pakhat cio te khan an kan dih nih an kal. Mah kha dih khan thlacam ding ka si. Mah kha kan nau le cheukhat kha mah an kan pek. Hrai khan an kan din khan kan kal i mah i a cheu cu Misuhang cu chang cu buhkio bantuk cu an ei cang. An ei dih hnu khan rawl ei dih khin an rel lai cu kuak na an rak zu i kha mah nubu nih cun kha saza bawn na nau le hi chim than na te ka vun zoh cu kuak na an rak bak len cang. Kha ti rih hlah u. I mah lio kha cu a poinak cu Lai holh hi kan thei dih rih lo i Kawl holh he hin i chawnh ka si. Mizo holh le Kawl holh le Lai holh do i kan hmang tikah kan i chim than hna i an kuak cu an chiah than. Mah nu a dih khan tete khan thla an kan cam. I khi an misaw le changreu an kan dawtnak an langhnak a si i kai lawm ngai i kaa lunghmuih ngai. Cu vikhat hna cu Kan naupa hi kahin ram a va vaihnak ah pathum an kal i pakhat hi lungpang in a tla i lungpang in a tla i an rak ratpi i kan umnak te ah cun makha a thluak a lu tlak tikah ee hi cu kan sisia te nih cun he an i zuam ko nain cucu kan thu ti Kei kha khualtlawn ka phak ka cu ka cei pah i kha a zual deuh tikah rak ka ṭhang ta te u law ka ti kai hngilh. Mah kha ka run tho i a kut te ka tlaih i a kut te ka tlaih i amah a kut ka tlaih chung te khan a thaw te kha ai lim. Mah atu tiang ka lung chungah ka philh kho lo mah te cu. Mah cu kanmah rual te mah tete cu ruak kan hum kan ti zan kan ṭhu i mah cun atu kan timi Sabbath pawl cu tlanglo lei tlanglo ah khatluk ralkap ummi kha an khua mu. Mah cu an rak chuak i Laipuan an rak put i tete cun rangkhanei ruak an kan ṭhutpi i Makha a ruak te zong cu parasitic te vei khin atu bantuk te cu Laipuan te kan khuh i anmah te nih cu thla an kan campiak tete cu kan vui hna. Hakha tu tiang hi kan ram ah hi ti a ka kip i khuate lei hi cu ramri hi cu ka vak ngaingai i hi ti kai thiam ka zoh tikah Sabbath hi an ralṭha ka ti. Hi Khrihfa ahcun ralkap an um len ko zong i ready kan kan i thuhnak paoh an kan phak i makha an kan tuahmi hi a voi khat lawng si lo. Kaa thialnak paoh ah hin Sabbath hi tete cun kan umnak hi an kan kawl i tete kan thla an kan camh i an ralṭha ngai ka ti. Sabbath bu hi mah lawng ah hin Sabbath an si timi hi ramtang ku ma hin ka thei. Caan ah hi hiti kanmah lio chan kan bu ṭhen le va hi um tuk lo tikah hi Hakha kan um lio ah khan cun kaa theihmi ah cu kanmah lungbiak innpi khi le lansung i AG biakinn le full gospel an ti maw mah deuh lawng ka thei. Atu bantuk bu tam hi ka rak thei bal lo tikah ramtang ka umnak ni le a sau i hi tin ramri kip ka phak tikah hin bu hi an tam ngaingai ai ṭhen cangmi hi mu. Ka vialte ka chim duhnak mah bantuk ah cun hi tluk kanmah chawnh biak le kanmah kut tlaih hmanh ngamh lo i ṭih lo lo lio ah anih cu ramtang kan i thuhnak bak ah an kan kawl i thla an kan camhmi kha Ti khi an ralṭhatnak le an zumhfehnak kha ka uar ngai hna ka ti duhnak ka si. Mah cu kan um ko i mah cun uikhat cu mah va tete khi ram a vaimi nih cun nan theih lai dah. Va vu va bu ti na si kha. Mah va a rat cang ahcun va cek tete nih khin ke an buk i amai ah kal hna amah pawng ah va phuntling nih an zulh tawn. Mah ka zoh tikah khin hi ram pakhat i bawi pakhat atu bantuk i khul kan tlawng i ralkap nih a hmai ah escort tlik piak i a kam ah buk i a nu ti khin cu ko va bawi hi ka khuaruahhar ngai kha kha ka hmuh tikah cu ka uar tuk. Mah va bawi cu a nak mi si kaw a mei khi sau kaw a pawng i a zum i va an tam ning hi va cek pawl hi hi phuntling khala in an si fawn. Amai an ka ma ka zoh hrimhrim ah hin mah zong cu an kalnak lam te um ve. Cu ve bantukin atu ma va tete siseh ka pawng ka um ma tete khan rawl ka fah lengmang hna hi zulei te hna hi an kalnak lam thingkung te bak a um ve. Mah te hi ka theihnak ka si. Ka zing khuatin mah tete in ka zoh lengmang tawn ah nikhat cu mah va pakhat cu a ra i ka zoh ko thingkung cung te cun he lau lamang khin um. Keimah lei khi a ka zoh khattelei zoh a pet a lau bak khin um ko. Ma cu a vun kal. Tlawmpal ah zulei kha a ra ṭhan i he a ka khak ko cu. A khak i khattelei khattelei ai ti. Ah mah zulei cang na mah kan ka lung chungah um cu oh hi cu pakhat khat a si hoi cang hi ka ti. Mah ka nau le kha ummi kha tim zo ka ti. Kan rak timhmi mah kha India ralkap nih a thli te rak kah an kan rak timh tak cu. Ha khan kan hrial manh le mah tete cun ka chim duhnak cu hi hi ramlak i saram te hna nih hin ral kut khin an kan ven ning kha ka ti duhnak a si. Mah kha mati seih khan atu Bangladesh ah le atu Artau nih tacun kan tuah tikah maka kan rak hrial manh hoi. Atu ah le atu va te va pakhat te nih kan takhan cun ai thawh ṭhan i zulei nih cu a ka khak. Ma cu kan rak hrial dih kan thil kan tom dih kan kal tikah sakhan kha maka a zeizei an tuah kho ti lo. Meikhangh ding le kan nei lo tikah mah kha Kawl ralkap nih an rak chimhmi hna cucu mah tete khan kan rak luat hoi. Cu hi mah kha hika i a lepai bu ka si lio bia ka si. Cun a voi thumnak cu atu Myauk-pai ka ti i Tedim Tunzang ci kha talei ka rak um lio ah hi pakhat cu a cang rih hoimi cu kha lio kha kei hi ṭai ka phaknak paoh ah hin hi Kawl ralkap hi ka lem hna. Makha minung ka zoh hna kanmah ramchung minung khi an hiah kho timi sin khin Heh bia ka ruah hna i anmah sin chim tikah ka le pai nai zong ah an rak tli bak. Tasuh bang an rak tli dawh. Hi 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 vei tiang hi sopum tiang hi lungleng ralkap an rak si. Sopum in ka rak ra le khokhat hnu khokhat tlang lo tiang hi ha Kawl ralkap an rak tlik sual ahcun zei kan ti hnga? An angki nan phoih piak hna lai. Cun an hriamnam nan chiah piak lai i khuakhat hnu khuakhat nan i chaan lai ka ti tawn hna. Cu an rak tli taktak i taw an ṭih hna i makha. An rak thlah lo tein va dir Kawl hi khuaruahhar an sinak cu Kawl khuate fat cu khan zei lei hin ah India ram in zeitin ah lam kan kal lai ti an thei bak lo. Khuami zong nih cu ma cu rak i vei u law ka ti cu an tuah ti lo i Kawl ralkap nih an dawi hna hi Vei ah an thah dih hna. An tlaih in kah hna i hika tu tiang ka philh kho lo. Atu hi hi Tikhuang Tumpawng khua cu aa hika Tikhuang Tumpawng khua cu hika hin an rak kah dih hna i ka ngaih a rak chia ngai. Thantlang peng hi chim kan ngaih lo ning kha mu ka ti duh hna. Now Tidim ram ka phak cu Kawl ralkap i ramri an phak ah hin ramri ummi lakphak dawr ah hin an um pah tawn an ti le mah lakphak dawr nih hin a theih ngai hna ti si lo. Mah ahcun vanṭhat ka ti mah lakphak dawr kha ka nau le kha zeidah a herh bik hnga ti kan zoh ani battery a rak herh i battery te hi kan cawk piak i hi bia va ruah hna seh kan ti. Kawl ralkap cu bia a ruah hna i taseih bak an rak ti. Mah cu ani Tedim ram kan unau an ṭhatnak atu bantuk khuakip kha khuabawi tlangpi kha bia ka ruah hna. Kawl ralkap ralhrang an phanh ahcun angki te nan phoih piak hna lai i tete khan nan rak put hna lai ka ti. An tuah bak annih cu. A rak kanmah sin i a rak tlimi pawl kha an angki an thlen piak hna meithal kha an hnu ah anmah ka hmai ah kanmah atu bantuk ramri camp bak tiang hi an kan pek. Kan i thlantlang bal cu aw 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 ti le an ṭih pakhat man ve lo atu hika hin hika thinghual si sorry thinghual ro an phak hna an kah dih hna cu kanmah lei lam khan thei ti lo. Hi rak i chan u ti ma chan ngam ti hlah. Pakhat an va ka hin thinghual ah an dawi hna an kah hna. Atu Tedim ram cu atu bantuk kan tuah tikah Bakha an rak chanh hna i keimah simphak tiang chanh hna. Khakha i kan i dennak kha mu ani cu a tak nih an tuah i mah lio ah cun mah le cangka khan mah kan rak Kawl ralhrang ka sin rami kha bia zan fatin i ka ruah hna i ca ka kuatter ṭhan hna. Khuazei ah an i ton Tidim lapphak dawr la ti si. A ṭha maka lapphak dawr phan tiang ti. Ma cu ṭasei pakhat ṭasuh pang dawh an rak tlik cu. Maka kan i kawlnak ah khin kan vui an kir ṭhan. Kan i hmu kho ti lo. Ka chim duhnak cu mah le cangka khan ka hin a le paintai mu ka sinin myauk paintai nih tikhin ralkap kan tuah tikah Kawl ralhrang nih hin an ka ṭih khunnak a si. Kan chungah a phiu khuai khomi si. Ti khan a si yaya a pe yaya ti khan India an i chawn. I India an i chawn i maka India khan Pu Tuai Sising i an kan tuah tikah hmunkhat ka um ngam ti lo i kan nau le phueh thum ah kan i ṭhen hna. Pakha. Mah tikah cun curfew an rak ti. India lei he Kawl ralhrang lei he. Nikhat cu zanlei sang te ah khin zanlei mui lai te ah khan mah kan umnak India ram si. Kan umnak thlang a pin lei ah hin Jeep road a kal khomi lampi ka si. India le atu Kawlram ah maka lam tiang kha ka va kal i khua hi ka cuan i ka va zoh pah ta. Ka kia li cu maka kan ka umnak camp ka phak lai te maka rul pani paka hitin an tho le an tho na ton i ka zoh ko ma cu. An cawl bak lo an ho le an ho ti bak hi an i ton i a hringmi pahnih hi. Ah zeidah a cang hoi ka ti. Ka ruat lamang ka lung kha nuam ti lo. A thimi man si hnga ka ti thi fawn hlah an anmah i an mei cu cawl fawn ko. Mah khan sau taktak hi ka zoh ko. A inn ah ka phan khan ka lung hi nuam ti lo. Keimah lung khan nuam ti lo. Ah hi cu pakhat khat kan si hoi ko lai ka ti. Mah ruah ruah tlawm tete khan sul i zan 12 phak khin kan nau le ka ṭhangh dih hna. Ka lung kha nuam lo tuk te kan nau le ka ṭhangh dih hna i an tho dih nu ka ma kha kan i cu ka ruh cun ka cawh lamang si cu mu. Mah ka ruh cun chungah cun ka luhter dih hna. I OB a ṭhumi kha cu tete kha an i chang lengmang ko i. Mah kha zinglei khan tete khan kan tho i kan naupa tasuhmu pakhat kha kha OB lei kha motor lam lei khi va sin tuah ka ti. Mui ah cun dei lei ka ah cun ka sinter cu ka pu zeihmanh ka hmu lo ee ti. OB cu teh a ṭhu ko ma ti a ṭhu ko ti ee ka ti le. Mah cu kan nau le khuaruah an si zan i mah tluk khattalei khattalei kar siu te hna an chuah i ral cu kan pawng tete ah cun kan ralring tuk mun zing dei le ahcun ruah tlawmpal tete sul chung ma cu to an i hngelh ko cu. Aa hngelhmi tete ka ka an ka roh cun kip to kha i hngelh lo i hngelh lo ka ti hna. Mah kha BBC ma si aw VOA dik si lai mah lio ka philh cang. Mah kha mah kan naupa cu ka va sinter duh hnu a phak tikah cun kha ka ti rawl chuang thok u ka vun ti le cangka BBC ma VO ka thei ti ka vun ngaih lio ah phang meithal aw kan theih ko. Are zei na si ka ti. Mala ka ca an kan thuat ciammam cu. Tu mu ka ti. Maka kan bok dih. An thuat dih. Bungti pawl hi kan thlam cungah cun a phan a pawng ah puak. Pakhat na cu kan pawng rak tlak i pathum bak khi puak lo. Thian in kan umpui ning ka ka ruah a har. Kan nau le kha nan um maw zeidah nan cang ka ti ka au thluahmah. An ka chawn lo. Ah mi an thi cang hnga maw ka ti. An hnu ah an lufim deuh khan nan um maw ka ti ka bawng mi kan ka bu kan um ko an ti. Khei dan a um ti kha nanmah le kha an kah tuk keimah le ah i la duh ka ti. Le ka sinah an phan. Hoi nan meithal tling maw nan thil tling maw ti ka hal cio hna. Tling lo thlam cungah kan tlik takmi zong um an ti. A ṭha ka ti. Thlam cung cu khah pahnih kan kai i thlam cung i kan phaisa le meithal pahnih cu rak zuanpi tete cun kan um i hi ti bak hin van hi a ti awk ka thei ti lo an kan kah ning hi a pin tuk nan tling maw ka ti hna tikah ka vun hlat ni ah kan tling ko kha kap hlah ka ti. Mah lakah cu kan naupa te atu tiang Tedim pa te nih an kah len ve cu kap hlah kan ti ka ti. Ral timi cu kan kah ah khan an kan kah tuk ve cu. Mah ca cun kap hlah kan ti lo maw? Kap hlah kan ti kap lo kan dai. Mi nih 45 chung cu an kan kah lai dah ka ti. Mah lio ah cun hitin ka bawkmi kha ka thal kai le ti nan tling ko ti ka ti na a dam lomi kha pahnih kan neih hna. Anmah lawng cu cun ka pawng ah cun rak i let te kan nan tling dih ko maw ka ti an tling ko ti kei van cun hitin ka cau i mah ahcun minmei nak taktak pi khi a ra ko cu. Kan zoh i zingka te kha sakaw ma tluk van thiam in mei pipi cu rat tikah kha a dam lomi kha pahnih nih tlai hna u law i zawn u ka ti hi ti hin ziah ti ka mah lam bak in zuang u ka ti min kan sim phak bak lo pakhat pakhat ka zuanpi hna i India ramri lei ah cu kan pat. India ramri kan va pe i kan van ṭhatnak cu ani Kawl ralhrang le India ralkap an i chawnh ning kha India ning kah i kannih kha kan tli lai i maka ahcun an kan rak tliknak hmunhma ahcun Kawl nih kha an kan rak bawh lai i takhan a tlaih in maw kan thah dih hna lai ti si ko. Mah vialte te khin ka bawhpi hna tikah kan tlik lomi kha a sau tuk tikah Kawl ralhrang kha thlanglei ah kalei in an chuak i salai thlanglei ah an zuang. Mah an zuan kai an neh nang lial te kan va phakmi cu a si. Pathian nih an kan umpi ning hi mu. Kan kal lema cu An kan bawhnak zong kan buh dih an in kal cang ma ka dih haka ka kaipi hna i khi tlangbo ah pakhat kanmah ram Tedim ram lei si cang ramri lei ah tlang ah ka kaipi cu nai 8 hrawng a si cang ka zoh tikah kan umnak thlang te cu an khangh thluahmah ko. A kangmi te kha kan hmuh tiang khi ka ngaih kha chia ngai. Mi kha kan vun sit tikah phang tiah tei lei i an kan kahmi kha kan OB pa te kha a rak cawngmi pa te kha an rak kai ti khi an kan kulh dih an kah hmasa mi si. Makha. Hi kan nih kha tete kha a tangah ka va bawhpi dih hna ruangah khan maka i thlam kha ka chim duhnak cu kha bantuk rul anmah le mah a ho i aa veimi nih kha ka lung ah khin a ka theihter ti khin ka ruah. Mah kha dei lei 12 a dawh inn tang ah hi kanmah ka roh cin ahcun ka umpi dih hna cu. Mah kha umpi loin dei tiang kha thlam cungah rak um seh kan thi dih ngawt lai. OB a comi te lawng kha a luat lai. Hi a hnu kan theih ṭhan ning ah OB pa kha kan kah hi ti kan zoh hna tikah pakhat khi uh, haisa tlai hi kan hi cu bek hi a bei peng. Mah a bek kha a hnulei bei le hmailei bei hmang kan naupa te hi anmah nih kan ti ning ah kan ngan ah kan zoh na hi ti an chuak an kal nu ai tel i a fa pawi ti kha an rel khakha kan kah hna i khazei in an chuah bak hi kan thei lo pakhat lawng an thi zeitin an kal aw tiah khatalei ah Kawl ralkap nih an bawhmi hna zong an kap kho hna lo ti kha anmah le anmah an i chimmi kha kan tlaih ṭhan i kan theih ṭhan. Hakha si tikah hi saram tete nih saram tete i umtu le cawlcangh nih hin kan nunnak ah hin ral kut in an kan khamhmi a tam tuk. Mah caah kei cu nihin ni tiang hi saram tete hi i vun kah len le vun thah len hi ka duh bak lo. Bakha i keimah i kan Lai park si. Tuzing cu khatiang kha si selaw a dang hi.